Iyot tubeye dokke mile morot. Tomar mori jeye getibo je punyo ayojon goccho, ei punyo tomattun dole dale guri olode rokkona bekkona gora puribo. Punyo hamade jokke sokke olode sujuge no ode. Dukke mani ei punyoani ayojon gotte olode ektal olode hosto oi. Hi karone hosto oi? Ekdiye poribaror obab onotonottun, dhormo gyan no thanar karonottun, ar olode sohoje sujuge hade para no jai, bhikkhu songho tube para no jai, nana prokar batti horoj thana karone olode eni horoj guri para no jai. Ei senottei je icche ekdiye olode geti arana, hoj peye geti arana, iyen olode priyo biyog dukko hoi. Ecche je mori jeye geti, jodi te porolok gomon no guri do, hoito tomar ei dhoronor punyo kormo ayojon gorana tomar gyanottun no hadilung ba olode nuyo gurilang hoito. Ar olode se loge pujoniyo bhikkhu songho olode ei gorot aninei olode tumi ecche sutro, Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, ar olode se loge Buddho pujo, Siboli pujo, pindo dan, nana prokare kayik, basonik, manosike tomar puripurno gurinei olode ei punyogan olode ayojon goccho. Senottei ei bhobo songsarot dirgho guri baj, olpo ayu guri baj. Dirgho guri bajile ole sen eto huji. Buddho gene sen huji noi. Olpo ayu guri muri gele goyo, sen bile Buddho sikke hoide, sen eto monot duk noi. Hella ekkan jinghani Buddhor sikke rule hoide, tui ekdin bajinei dan sil bhabona loi, sot gene punyo kormo loi, je nahi bhobo songsarot bajibo, taro olode hajar bojor baje para. Ar je bekti nahi danor gun, silor gun, bhabonar gun, ebong olode punyo kormor sikke gun no pai, te olode hajar bojor bajileyo pittimi bugot ekdin baji iye punyo kormo guriyo ekdin bajiye loi hajar bojor bajana olode hono sartok nei. Sen olode lokiye ami hoi pari ikko ma, ikko bap, je hono itto hudummo buro onei mori jebar hajar hajar li. Sekke hi gore? Ami honodin din porologot lai arebar no sei. Hintu porologot lai arebar no seleyo, jar somoy ejele olode tar jabo. Ar olode amattun arebar dam no theleyo, je bektibo ba je mile ok morot ok manuccho, tar buro onei ba olode hi obode ayu purinei je hono kale ok okale ok mori gele, morile amattun olode hojpana jinissan olode dega jai hi muri gele hanana sik gorana. Buro onei muribar agedi te je tattun parene otte ikkunu muriba. Hi karone? Se buro dukkan emon duk, teyo hobor par. Se dukkanottun soran pebatte ba senottun olode uddor obatte te sotpot gorotte hi jadi muri jadon. Te jara jar tar se bektibor poji nadin pudine hodonne, o, aro hoyek bojor bajok, tarottun dab oye. Hintu se dappan hara agede, jara bile poji nadin pudin, ortat olode hojpana loi era eri, hojpanan olode era eri gunore, sen ole tara sen dabi oi. Te jibe nahi buro onei je dukko par, se dukkanottun te hotte jadi muri jadon. Te sen ole olode ei bhobo songsarot jekkun nahi obidde trishna milir morodor thebo, sedokkon song olode ei bhobo songsarot olode sei dukkoani olode lak pa puribo. Jekkon nahi jormo jora bedi moronor dukkan buji nw pariba, je hono mile morot, sedokkon song olode jormo duk, bedi duk, morono duk iyen olode jorme jorme, kolpe kolpantore, onirban kal porjonto olode sei dukkon bhog gora puribo. Jara bortomane dukkan upolobdhi gurinei sotto dhormo asroy loiyo, Buddhore, dhormore, songhore sinine jana nahi nijor dukkan hoibatte je bhobo songsarot jiyen noi nahi ludu budu guri thele, koti koti kolpo, hajar koti kolpo je dukko pai, ei se dukkan ekmatro hoibatte hi? Ei Buddhor soron, dhormo soron, songho soron lonei olode jiddur pare dan guribo, jiddur pare olode sil palebo, jiddur pare bhabona guribo, jadi madi se dukkanottun olode teran pebatte ba soran pebatte olode ego ja ole te olode ta poranan ole sotpot sotpot guri thai. Te sen ole olode tomattun ikko idora guribo olode amar giti muri gelo, muri gelo, ami hoidin bajibo? Ei hoidin bajibonge somoyanot judi Bhogoban Buddho sikke loi ludu budu guri thei nw parile, Bhogoban Buddho sikke loi, adorso loi judi ei agede life-an, future life-an, bobissodot jinghaniyan je sajei nw paribo, te iye olode se dukko upolobdhi guri nw paribo, se dukkanor olode dukkan upolobdhi onei tar olode sukkan babi paribar moto upojukto gyan honodin odoi noi. Senollai gome dale guri babi do sele ei bhobo songsarot je emon dukko, thum nei dukko, se dukkoani ekmatro huttun oide? Obidde trishnattun oi. Obidde trishnar karone olode puno puno bar olode jormo puribo. Puno puno bar jodi jormo ole, jormo duk, bedi duk, morono duk, ei dukkani olode bar bar olode pa puribo. Te senollai olode ei muri jeye getibor tomar tar uddeccho guri punyo kormo guri didine, iyen olode pojil ba gedi borgor olode kritoggota sigar ona olode sorup. Bap ma olode poji asa goronne, palanne. Ekkale mui jodi buro biddi ong, muri jangoi, sekke olode mo pogoni olode hi? Je mui baji thagode je dhon sompot, ayu unnoti guri do, se dhon sompottani olode rokkona bekkan guribo. Ar olode hi, bongsodor olode te bajei ragebo. Ar mui jodi muri jangoi, ei bhobo songsarottun porokalot jangoi, tara olode siloban bhikkhu sromonani olode more olode dan dokkine guri olode se punyogan olode more olode bhag di pariba, se uddeccho guri. Iyen olode ekmatro olode poji geti borgor olode, iyen olode tumi tar proti kritoggota sikar sorup. Iyan olode senollai te otidor punyo phole je te dol manob jingani peye. Te se dol manob jinganiyan te hinguri sajeye, ekmatro siyen olode te hobor pebode. Siyen olode ami hobor no pebong. Hella bili ami jodi pasapasi village-ot ejong, siyeni ekka hoi parilo, hoi para gelo. Hintu olode amar olode pasapasi village noi, bidire olode ami hoi no paribong. Ekmatro tomar ma jokkene tumi hoi pariba, te huddur punyo kormo guri peye, ba se somoy hon dhoronor punyo kormo olode guri para jai. Te sen olode ei se punyo kormo loi, then ser prokar manob mile pittimibot jormo on. Te jormo onei aro muri jan. Hi? Tomo tomo porayon, joti tomo porayon, joti joti porayon, tomo joti porayon. Tomo tomo hi? Andarottun enei andarot firi jan no de ot. Ar olode hi? Porottun enei andarot firi jan, andarottun enei porot firi jan, ar olode porottun enei porot firi jan. Se dhoronor olode ei bhobo songsaror manuj olode ei dhoronor guri olode jinganiyan olode hade jan. Hellai manob jingani je pade hottoman je hoito, siyen samanno ikko mile morode ba olode lukigi, jara lukigot theye mile morot ikko sromon, tarar bhabana sen olode siddur sombhob noi. Sen olode ei sen sombhob noi, eni ei punyo kormo bekkunottun olode aoje gorana dorkar. Ei je otidor punyo bole je dol manob jingani peye, ortat olode hi bile otidor punyo hi, jotittun joti ecche. Te ekko jodi bottomane joti dagi, bile horo dagi, hobon gom, hobon bojong, se jinissan ami sini. Te jodi hono jodi punyo kormo jodi no guri, jara bottoman jingani baji age, gome dale gyan, kosol, buddhi, sinte chetona bekkunottun age. Ei se sinte chetona loi, buddhi loi, gom jinis sini, bottomane jodi sotkormo acharon no guri, sotkormo guri no thangori, Ponchosilor birodhita, Ponchosilor omanyo, ar olode Ponchosilor olode no janar karone olode jotittun tomo porayanot pora puribo. Hellai? Porottun andarot ja puribo. Porottun andarot mane hi? Ei dol manob jinghanian arinei olode sari upai hamakkai ja puribo. Tijjok, peret, osur, nirok. Te sen olode jara tijjogo duk dhoreba, jara peredor dukko dhoreba, osuro dukko dhoreba, norgo dukko dhoreba, ekmatro tarai guri paribakke hi? Sot acharon, sot sikke, ar olode hi? Dan sil bhabona loi thenei olode gome dale olode Ponchosilor sikke janinei, Ponchosilor sikke loi habi loi olode ei bottoman life-an olode, future life-an olode gome dale olode tar mon chitto olode sajei paribak. Ar jar nahi se dhoronor sinte chetona nei, se dhoronor mon manosikota nei, je hono punyo kormottun je jai, mot hana, huro habana, maj marana, poro mukkoi, poro nekkoi por pal gorana, mije hoda hona, ar olode jeboyo mon bodol docche, leba leba ror, pagol odok, se dhoronor manuchun olode bottomane hi duk padon. Ittun olode hajar gune, koti gune olode duk pebak hoide hudu gele, tijjok peret osur niroi, ekku hoda olode ser upayot gele olode, sittun bej olode hajar gune duk pebak. Ei sen olode thik oi olode bottoman somoyot emon jug oye, dhormo gyan 100%-ottun 50% theleyo se manje je bhalo dobar lokkon dega helai. Ei bottoman jinghanibot emon technology ecche, Ghor goi di. Tui je mone hoy sen guri pari. Tor judi gyan thai, tor judi buddhi thai, buddhi bile baber bor. Sen olode buddhi, buddhi ham gurile olode gome dale olode jinghaniyan saje pare. Ar buddhi sara olode bhobo songsar bana olode abaloi boiyer abadok. Monane jen hoy sen goron, sannye solile olode ei olode dugot pora pore. Sen olode ei mobile jug, jokke technology jug ecche. Ghor boi di emon sikke sige pare, je ini ama aju piju bile jara muri jadon, tara hobor no padon, se sikkani dole dale olode lo pare. Te sen olode jotittun joti bile bortomane porot age, aro bobissode porot thebar hi dan sil bhabona loi gome dale bap ma seba pujo gorona, gom dale olode mattor seba pujo gorona, ar olode gom dale sor suri olode seba pujo gorona, se loge Buddho Dhormo Songhore benne bille nitto pujo gorana, loge olode Ponchosil somar ragana, te sibe olode jotittun joti jebo, ar olode tar se jotilo ekkale na ekkale olode ei ayu borno suk bol progga udoyone ekkale na ekkale olode se punyo kormo olode ei sugo sagor nirbanot olode hamakkai puji paribo sen olode. Te aro tomo tomo porayo. Andarottun andarot jadon. Otide ekka punyo gurinei bortomane gyan hara, pagol, onosono, bub, herenga solli, bile maje moddhe pagol udi, tar mada harap age, se anye udile. Se dhoronor manuj ba anye puripunno manuj, tara judi ikko degodonne, rode bole age, mone hole 50 keji, 60 keji jinis jiner, mone hole manjore pidi pareloi, mone hole bukke pareloi, rot bol age. Degette te, o ma, pitibit de mui bego dangor obode. Jiyen mone sen guri parong. Jekke ek somoy buro obogi, boyos jokke bile luri suri nw paribo. Mone hole ekkunu indi undi jar. Se manje jokke buro obogi, jagattun utte ikko ludik lage. E se dhoronor manuj hi sekke te hokke dugot puribakkoi, jekke buro hala nebo. Jekke hi manje da no pore, manje indi undi hoi no pore, bol age, rot age, jar indi undi. Jokke buro obo, ikko lage ode hi ludi. Agedi sibe no lage, aro ekko ludi, mane olode poror upor nirbhor gurinei soli pai. Ei sekke se sini guri ode, ba, mui agedi rode bole thagode, manjottun sur guri, pagra guri, nana prokare guri heyo, ikkunu te. Ei se dhoronor manuj olode jonme jonme kolpe kolpantore olode hono suk santi nirapotta nei. Sen olode ei manjore sini se, nijore sini se, bap mare sini se je sojak oi paribo. Hi anye bili? Degotte tui, bap ma, amar bap ma, gom dhormo guru, gom sikke guru, gom asroy guru, gom olode somaj, somajot sikke no pan. Se dhoronor manuj, iye, bap ma puji, sinte sadhona jana hi dorkar te? O, ma dagi, ba dagi bili, ei dhoronor punyo lang no pan, sikke lang no pan, gom sotkormo guri no pan. Haje ami bortomane lak peye, ami judi sojak oi, amar future life-o puji, nadi pudine, lega porai dokko, bile hi hode, ei Ponchosilor proti dokko, dan sil bhabonar proti dokko, bap ma seba pujo goranar proti dokko, ar olode somajor bile unnotir baledi lokkon hamot se jodon dokko gome dale guri olode gori tuli para jai. Ei sidere olode nijo dukke ohobaille bap mare sini olode nijo life-an mudonana. Ar olode holim life ode nijo oye, se poredi ole bap maye nijo oye, hanye life ode. O degotte bili, mui do bhobo songsarot judi nek mogole emon dukko pem, siyen olode je dukkan mo bappo mo mabo peye, hot hot hattuno bej pei paro, se dukkan jahate no pang, mui sojak puribo de. Buddhor dhormore songhore gorob gurinei olode, te aro hi ei trisona ponno oi ai, Panchashil aro sikke olode gome dale gobir bhabe janinei jiddur pare acharon guribi. Ar olode tui judi bojong gai ham goroj, tui judi dharmik oi, iye dusto oi, tui judi paji oi, tui judi osibil oi, sekkene hi obode? Ei duge hosto jingani gonge ecche bap ma. Ei je ja pare, sot sikke loi tara soli ecchon. Sei bap ma unore olode mu tole olode rage. Ei sen ja sinte guribe te olode ekmatro olode Buddhore, dhormore, songhore gorob gurinei olode trisona ponno oni olode dan sil bhabana bujinei olode te olode ei mono sugi, mono santi olode ekmatro teyo olode te paribo. Te sen olode tomattun begot bekkunottun olode uskar uri, sojak uri, ei hi olode beuje je sole te olode, jodi ba bortomane suge santi thebar beuje je sole te olode hamakkai olode bipodot puriba, olode nei de bipottani obo, olode agede sukkani olode debo, sen olode sojak guri olode tomattun olode hamakkai thana dorkar, te sen olode jai hok, ei muri jiye getibo, te judi ei peret, porodotto, porojibi peret hoide sibe olode, orthat olode je peredot gele ei dan dokkine guri dile se dan dokkinani pai, sanye peret judi te ta olode te ei punyo kormo pen olode, te ei olode ayu mono suk bol progga udoy olode, te orthat siyottun udoronei olode jidu jada jak sugo jak tokkoi ei ashirbad dan gorong. Te sen olode aro bhante je hiju hobo para hakkon, ei otiter bortomane je punyo kormo goccho, se punyoni olode tumi socchamoy soron guriba. Ar olode otite gocche pap, bortomane gocche pap, se pappani olode din din olode pele do. Ar mujungedi tomar, ar judi jedok din baji thago, tumi jiddur pare dan sil bhabona loi thinedi olode aro mujungedi ektal punyo hebar oni chesta goro. Te otitor punyo ole, bortomane punyo ole judi tumi ei Gautam Buddho sajonot judi Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohotto margo no pali oi, same otitor punyo ole, bortomane punyo ole jate Arjo Mitro Buddho sajonot olode hi obode, ta sasonot jonmo dharon gurinei ei tattun sodhormo desona suninei ba tattun olode hi obode probojje lab gurinei same ser punyo bole olode tumi sugo sago nirban jei paro. Ei hodan huneyo iyot iyot tuji dilu. Sadhu, sadhu, sadhu. Bari gom lagilo bhante. Eta noi, 10ta, 10ta noi do, oi, oi, oi. Oi ni? 10ta noi, bhante. 10ta noi, ta tumi do. 37. 47. 47, 47. 10ta bajibar aro 47. Tomattun kai ijebe tomattun sojjo sohojilota tha puribo do, tomattun dhormo lojore somoy age. Iye sere sere botte tomar osubide age. Patara pat gurinei iyani lage, sason, onusason ekkan iye age hono. Desona gotte bana hudu hoda hole no obo. Ba sunile no obo. Srotomoy gyan, chintamoy gyan, bhabonamoy gyan, emon ekkan tattun tinen jinis egottor noi, sunile hono phol nei. Emon ekkan hoda age. Nabile tinen suni ami siyen noi. Senotte iyot olode je tithi se nokkotro se somoy sei bisoy ikko ole tomar. Jemon Buddhore bondona guri, Buddhore bondona guri ei dhormore bugut age, iyot mor bhikkhu songho aje baje agon. Mui begottun je soli tara begottun mottun sere to. Bhikkhu songho aje. Tarare bondona gurinei. Thik tumi je kamona boccho sini mui hobatte. Tar por tumi hottoman hana hottur loi pariba, honna horo, mui to loi no parong, Buddho dhormo bede ani. O, hana hottur sunibek manuchun, hana hottur guri paribek, hana hottur ni paribek. Emon ekkan age poddoti, bana hole noi. Mastare sinonde ode satrogun, bhantegune sinonde dayokko. Police-une sinonde ani. Ubo hor hontronot peja puribo na hi pura puribo, dictator sedokke. Ami suk dugo moddhe sede tomare, tomar sojjosilota, sohonsilota, dojjosilota. Huttur obo? Oi, Hitte? Phol asi saj guribo Chitrokhetro maje, dojjo aro sanga sanga gaote biliso doi dori. Jodi tomar dojjo jot sojjo jot dai, al tane jemon ere koti dikon dai, al honodin no obo, al sebo, ere odi, ere dile hidi hudi pakka, hidi ere dile hidi, iye, ere o pakka, siyen no obo. Thik sedokke ma bon bap lok, sroddha bon dayok dayika lok. Ami tomar dibe je nun gocchi je, ami bono parbotto ho. Senotte abusot je hodani hoye, sini bekkani tumi ekka buji siyo, thik ikko mui se dhoronor hoda no hong. Tumi jodi olpe tusto thago, sinte bej no goro, tare olpe tusto ona bej dhormo rasini no, sen noi je, se hi oye? Memory, full memory ole mane, he. Memory di ajkal model jug. Te bhante bo je hoye de ene tomo porayon, jodi tomo jodi porayon. Oni jodi tomo porayon, jodi jodi porayon. Te ami ekku mabi je hon dhoronor jodi tomo porayon or, na tomo porayon or. Ami oye de ekku bege jodi tomo porayon. Andharottun porot jette. Tumi iyen babi so, ajkal modern jug. Tumi onno ekkan gome dale monot banei babi so. Hintu ama ei 30 bojor age mobile de no elo, video no elo, CD no elo. Te sekke ama posagun gome dale bujo. Ikko ami somare te ene tomo jodi, tomo porayon te na, ama posagun te ei mobile tara ikko bondona loi non, loi non ole, tumi ikko ani se ole toma phone adi bondona loi pari no paron. Te ama dhormogan hottate, huttur jar loi paro. Bhante Solomon sini, ama posagun sade oni. Te ama dhormo sora honna poribo, ami puritti, guardian oni. Ek nombor bo dhormo sora. Ami bhante bondona loi jani bong. Oi bhante to hudu ga bile umukke bhante bo bile India hatte umuk datte. Sini ami bhante gunore sigei di bujo. Bhante bo bile bhat khai di. Bhante bo bile yani sromon ni hiri birai di. Ami sini sigei di. Ami jodi sotto oi dai. Dai mukto jagate je kono dai mui agong honde bode. Ki? Mui agong, tui osubide nei tor. Thik, je hono ekkan dai, ja dai age de te el nor de bokkoi, se nispol oi. Thik, Bhogoban Buddho amolot ta dhormogan hoi hajar bojor, hoi hajar bojor thebo oi de. Hone hoi bojor sadon, hoi hajar bojor sadon jiyon, tumi bekkani hobor po, te ekko hon sadon gore. Se sadhana ikko sadhana cha lokassa buddhi bhaboto sabbada sadhana meja lokansa debar ekkan sabbada. Te amare hene debogune rokke no goron. Ei sennan ekkan hitte ami hubu no tole te. Sutro di no pari. Idu to sutro di no pare. Sadharon tara tin der guri hugi tara hitte ami sabo dai, ami bek osikkito. Tara sotkora osikkito ekjon, ami sotkora sikkito ekjon. Bhabi so. Tara je dhormogani ani, tara je abar pastor jot, biyal pastor suot Koran oba jot, bujo. Tabor tirko jot, dayok jot, bekkun sokole soman, amar sromon ani, bhikkhu ani, dayok ani, ostole ani, amar hap hap age, amar army-r iye agede ani, Rangers nombor agede, iye bile commander, iye bile habildar, amar siyen noi, amar mane hare ani mane sekke tekke jodi. Hiyani marjona khetre. Thik ino sedokke, tumi babi jiyo, one noi. Hui une amare te iyoron hobo, ami nijo jatto guri pari di, poro jado guri no pari. Hingse guri. Hugittun age, hugi ne amare hingse gorode. Ama bo jodi mod hele, je hono hele, bole je bhante bole, Panchashil hoda holo. Wa ta oi mor ki. Ami apor ore mod dinei ham habei, hui ei siyen de. Yo, tui je to abe iyen gore, omuk gore, somuk gore, mana gore, tui te hai. Hui ye tara 10 jona bere doro. Siyen no guribe te, siyen te hugi une, bekkune peret guri dhormo hoda hoi janon. Tumi iyot ecche de igun bap bhei ma bon lok, hoi jone kono ani balo ka, attule sodi. Hugi une tongda uttone. Eiya, tumi provide goro. Aizallattun jokhon nigilibo, gari ok, sumo ok, ada birinei, dobda udedi. Tong dang, miyang hotte, tong dang guri. Ikko hotte, dinga ngor gum koi hotte, o, lal bhai, ijjor hotte amare, sok min beng dorse, yani tipa loi, gari accident oi, pot block oi, bari jebak, hingiri jebong, hingiri jebong, amare bekkune jar de adala mesi ami suge luge dong goi, amen, sadhu bad dun de. Ami singiri bondona guri parim ni? Ami tahole ami dhormo hotoman mani ka babe siyo. Ni, ami jidu obo, Arunachal te, Mizoram te, Bangladesh te. Ni, tumi iyen ekka hub babe siyo, iyan jadir dan, bujo? Mui jado bara, jibe bolle mo bujo, jatigoto hijebe iyode, muiyo jatigoto hijebe iyode, bujo? Thik tomar jodi dhormo no pai, bhante gune hingiri debak. Shib Chorone hoide anye, Shib Chorone para sikko. Gadot jodi phul no pudon, te modu bebo hudu. Dej ar jadi somaj pada aram no badile ode dhormo tebo hudu. Te ami ecche ekjon bhikkhu rage baliyo, hokke ekjon bhikkhu rage rong, pajjon rage no pari ami. Umuge bili jani, sumuge bili jani, jani omuk sumuk nang nang ami. Sen huttun di, ei git hitte ai. Mui ikko guru, giresso guri je mui ikko huguro ma gocchu. Mo giresso hiyong thega, hiyong thega jodi bej kom oi, muiyo bej kom oi. Hiyong thega jodi mo lojjar gore boro ore mutto oleyo bui dhuri. Uju jebar ole mui ta loge jidu jidu sato, siyan ham o, thik sedokke oburu, iya ekkan dinot. Siyan no ole, position no ole, ama boja unto. Jado Christian odon doi, babi sigun ni. Age Christian ani ama amolot Christian on. Honna boreder, hon padibo boreder, babi sigun. Ikko, ikko, ibe oyede. Hiya, hi padibo, hi padibo na oro. Se padibo, te hi boreder te. Ikko olode aji, hiyong thega to ikko no. Ecche. Ecche te Congress age. Ar jone, ar jone olop murubbi olo. Mui bela ta ok BJP ok tigilo. Ei amar party bo ai. Ugi uni hintu tara jedokkon tara party, party. Neng mukho kichu na ekka boro sande jekkene ekko mukho sande. Babi ji hudu, ami sani asi de. Ekjone BJP, ekjon JD ba MNF. Tara neng mukho oi tu. Mui to bat tora ni bat no, tu mo ni tu. Da bat te ebong, ja bat, ja bijiro te ebong. Senne guri dora, ui uni. Thik, party bo jabo goi, olor. Amar to hissu na motai, mole yo hingse bisu mon amar, joto hingse amattun uju, ninde amattun. Joto sorji amattun. Ami nije nijere hingse guri, porore hingse no guri ami. Poro nije motai hide porore, poro mone no hoi. Oine so, oine no babi so, dhormogan hudu thaklo. Bhogoban Buddho hoyede Anandore mo dhormogan hoi bojor thebo, iyen hon sadon soler? Kaba bijiyo. Se sadona bidire ami ekku hi guri? Mui dhormo dam, ai na mai, iyen mil milabo mui jodi mui tomare hote. Senotte se sadona bidire ikko ole modern jug. Je agu se umule bhante bo hoye, modern theory. Bek alge jani ado goda dege, ado goda mobile dile mane, mobile dile mane. Thik senotte ajkal pogunore je bekkani online-e bode tara miyong dega je palle sikke jane, ta bobo more lo bai gurok, tare toge bo. Tobi goti hi tumi? De? Hiya, esi tumi oi mobile dibo bhai gurok de. Te hono iye din obo mastor de phan no gore. Amar olo sekke mastor sikke guru. Hite amar sekke Buddho gun elo, dhormo gun elo, songho gun elo, acharyo gun elo, acharyo gun elo, mata pitu gun elo. Pach gun. Te aro ami mastor gun mani ami, na bhante gun mani, Buddho gun mani. Buddho gun hottoman, dhormo gun, dhormo hottoman, songho hoda mani. Oi no se, sikke guru hoda mani ni. Na ami bap ma hoda mani ni. Ene kaba biji ode. Ha, bogun ene, nijo bogun kaba biji. Te, se bidiredi, se sajono under-edi, se dhormo guru bo hoda manine mondirot hone hi anye, har sadon hi anye, hi anye mane hone hingiri dai tumi ekka gome dale siyo. Sajonan jodi tomar bej kom oi, icche ekka virus somade, hille ekka virus somade, jodi tomar bej kom obo. Akke jodi chini chini tumi no hajode bokke oi. Bujile ni? Iyeni ekka babi sibo, bagoj sibo je bara aner, bara aner jodi je hono ekka jodi hade pebe, se hadoran ekku jodi sajiri bo. Siyan jodi no sade bokke oi, ei amar atte atte oi bhante oi bara ecche, ta por map gorok, joy bhante oi debo, oi ude rota sukun gura agada semma uni, o hakkon ne put pore da, iye siyan ami hajar hoda hoi, ecche. Hajar hoda hoide, uno hoide, kintu mui to hoda hongor, mo qualify tui sin sagoribo, mo hotorko bo, mui je iyot hongor, mane pora dine hore honai. Aro Rajinagar gele hore honai, two to one. Ba, Tripura dine hore mui, iyen sena. Oi, hottur bojor mo hoda somada guribo. Oi, iyen somada guri jei. Ta abar somoyen opekka harore no gore, somoyen dangotte, somoy mulloan dangotte. Ei somoyanot tumi, ei milebo mojje hinei, hudukko bhante sromon hinei, tomattun oporami guni, amattun oporami guni, amiyo tomare dhormo guni degitti, dhormo gun hotto mane. Otto porikkar gun hotto mane, tumi je otto porikkar gun dor, songho dan dor, ei dano gun hotto mane jiyo tumi. Ami dano gun, hi oi amar hobor po? Ana thiyo, mui sangotte mo iyen degor, tumi sotte toma iyen degor, thik, thik dile ni ar. Emon ekkan hoda agede, bhuli jei ami. Senotte mui ja hoyong ar, tumi iyen ekka ma bon bap belok, sroddhaban dayok, ege mui tomare ekko jangotte, poile je bhante bo je hodani hoye, ebong mui jeni jedokkani holung mui, tumi jeni ekka gome dale gorot ontorot moja gurinei oi nahi noi ekka gome dale play guri jeyode, gome dale nirobottai. Jodi tumi play guri paro, ode tumi buji paro, tahole amar tomattun rin mukto obo. Ekkan na ekkan diri. Ar nole, iyeni ami tomar rin mukto agi. Hiya, tomare ami hissu, tumi amare dinei di, tomar jodi iyeni jodi pudi di no pari debo ke, pudi di no pari debo ke, risai di no pari debo ke, oi, tahole ami rin mukto oi jebong. Mamma ekko rin dali aniye. Posai. Ei, posa gun ekko jur gun de, se buro mile gore. Ta por aro posa ri dai de bap mai ru. Yani, sekke posa gun ore pala de bap mai sigun duri nei. Thik, ami tomai duri noi du ami, tumi olode dhormo rini tomai du, recharge guri diye, dhormo recharge guri diye, marjona guri diye. He, ami ei dhormo rin tomai ditte ye, hintu rinun sujo jebak, no jebak, ami no horai, jodi sujo jan, tahole hiju hoyto tomattun, hiju mono pora puribo, jodi aste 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 hap pora, hap barile tumi ekka babi jeyo, oi na? Tahole ami hiju rin sudoro boli ai. Honna hor bai, tumi rin mukto guri diye, nai tumi amare rinor tol theba. Tahole rinor tol theba, na hodo loke hamakkai bebohar upojukto age. Bebohar gurile tomar beye nile mane beye guri dile, po bani gurile mane se po bo no noi, ei batte batte tum baribo. Ei tum bare jade jade tomar bhabonamoi, chintamoi, srutomoi gene, je hono ekko Buddho amolot oi. Ei tomar dan punyo probabe tomare mukto oine nirban kamonar sakkat gurine mogodan santi degongor.